Ingdeng 63 Teachers' Day Langkung Habe Memorial Town Hall along katalon pon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chiti achiklo niphai 5 arni Mohon Hanse alangli amethang a-teacher aphan mate Teachers' Day arni keme amen pen Headmaster Mohiram Ronghang aphan karchudam. Chiti achiklo niphai 5 arni lake Doctor Sarvepalli Radhakrishna amahang kethek arni lo. Lapen puthot adunthu mate phongni abangke Indian President kemang abangphu lo puke kebi kethe mate kethek keding atum haihui anta kachinine pu abangke avelo. Pu-ansi hokpon melo. Lasonsi aningkanvang ason thakthaksi Chiti achiklo niphai 5 arni pachetondunsi Teachers' Day mate lo thanbang atum arni lo pusi hokpondetsi pining an ingdeng 63 an Teachers' Day nangtalon longlo. Lasonsi Department of School Education, Karbi Anglong Autonomous Council atum chepatirpi ponsi District Level Celebration of 63 Teachers' Day pu amen pen Langkung Habe Memorial Hall asai hem along CEM, MLA, EM, MAC atum lapen lo thanbang atum chetongsi Diphu Town Halls asai hem along talon ponlo. News report, 365 News India. আপোনালোকে নাযাব। Programme খতম হোৱাৰ লগে লগে আপোনাৰ retired teachers আৰু হেডমাষ্টাৰ্ছ, আপোনালোকৰ চাইটেশ্যন। Biswajit Dev, Head Teacher, 2 Nos Udali LP School, Langsomepi Block. Best Teachers, Telika Phukan, Head Teacher, Begrabil LP School, Bokajan. Bharat Saikia, Head Teacher, Japrajan LP School, Bokajan Block. Atur Kumar Barua, Headmaster in Charge, Thongnok Bey ME School, Sibnagar, Diphu. Mane ingdeng 63 Teachers' Day laso katalon lo. Pining pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi pon. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong pangpet pen seta Teachers' Day laso asai ingdeng ketalon pon. Laso Teachers' Day ako Indian teachers atum kachepiduk ajoine pensi pini Karbi Anglong tame isi matric kepass laso result abang ke ilitum mesensi dambom theklongbomlo. 78.6% ke lake West Karbi Anglong lo, lapen 81.6% labang ke East Karbi Anglong lo matric percent. Lasi ajar ahin tame, kacharli ahin tame laso kapaphrang apot ke lake thanbang atum kachepiduk ajoine pensi laso pini la-an a-position nangledunbomlo. Lasi kekom kali, kechum kali, kepathulok. Lake la kethanbang atum kabor-i pen ako non ke nangtum chinilo. Right to Education Act, Free and Compulsory Education, 2009 aningkan along Parliament along pass det pen aphi ke non ke thanbang atum tame je degree ma pass-etlo, graduate tang-etlo, lapen ke alangtum ke B.Ed ta dolo, lapen ke alangtum norms ta dolo, lapen ke master degree pass-et si alangtum ke norms dolo, PhD dolo, lahai ke tang-et tame non ke Right to Education Act pass det pen aphi abang ke non ke NCTE a-guideline ateng pen pulote non abang ke teachers klemji pulote TET is compulsory, TET ke dovek nangji, TET ke isi a-subject. Laso apotsi hala TET advertisement along ta, hala teachers advertisement along ta, TET kedo atumsi dak abang ke apply dun longchotji. Lasi lalo pulote ko TET dolo pulote lale teachers longvekji pu kali. Seta apply dunji aphan isi laso a-norms abang ke dolo. Lasi non abang ke thekser ser atumsi TET tame pass, LP school, ME school, high school, higher secondary school jongsi teachers klemji pulote ke TET abang ke dovek nangji, teachers eligibility test. Lapen ke college thandunji pulote nonke lake NET pen SLET dovek nangji, National Eligibility Test lapen State Level Eligibility Test. La hini pangrumpetsi hadak abang ta professor apply dun longji. Lasi APHLC jongsi conduct lo pulote la abangke government college along lo thandun longpo. Nohok government college tame lo thandun longpo. Lasi pini Karbi Anglong tame isi teachers atum a-quality kemesen ajok ne keklem do atum nonke private school pen tame non abangke government school nasi isi ardi kedo kacharli he ardi kepi amo. Ethe nangtum chinilo, itum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame free education si pilo. The books free, dak abangke monthly fee and the uniform fee, everything is free. Angton si free, mid day meal ta pi. Up to class 7, 8 an, class 8 an ke ladak ke kecho kejun ta Karbi Anglong Autonomous Council through hoi si mid day meal ta pibom. Lasi furniture tame pibomlo. Seta along along ni nani kachetang ti dokok tahai. So dokok lo de ta education EM aphan. Nonke social media nangtum hoi ta active. Loge loge langthan thanpo, loge loge si dak kave demand tame laso ko kapeplengji aphansi nelitum bor-ipo. Sir, la non ME teacher atum dorma kelongle la skutha ka sab. ME teacher atum dorma longle abangke. Provincialized school an ke long-etlo. Ite ad hoc teacher, jibilak la ad hoc teacher, government recognize ne. Assam ke lake ban-etlo. Dak ke neli GIA hisap pensi pibom. Grant year pensi. Lasi chuning ta keder pu chana longpo, pini ta budget long do. All Assam ke nahok ta pipe lake, non provincialized school ke. Lasi la non provincialized school ke Karbi Anglong chana pi, state government pen chingvai chingchai si GIA si pi. Ta keder chot la non la itum state government lo-etlo, ladak nanglo pulote. Oh, sir, la TET ke-ungtang la 191, la teachers abangke atum. Lake longpo, regularize kori. La korisi non abangke latum aphan ke non cabinet memorandum ko da cabinet ateng pen latum aphan angton 200 plus to 200 kon mete 80, 200 kon mete, 200 plus to wala an pangrumpet pen laso pen angton tame kipi ati. Sir, la TET ke-ungtang la Sixth Schedule area along ke SIU parlongle, la TET ke-ungtang atum aphan SIU kechokche ajoine si salary longle pu labangso. Kali, kali, kali lake. Kali haladak kisuman atum documents kechok kipi jokche dak. La SIU alam ave dak ke. Sixth Schedule area ke SIU. Akla hai nangne thangnai. Si SIU kali hala si documents kipi kechokche apot. Abhag bang throk atum ke ada bang si hala klembom atum ta latum abangke terminate nangkok. Choklo, sir. Thank you. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chiti achiklo niphai 5 arni Mohon Hanse alangli methang a-teacher aphan mate Teachers Day arni keme amen pen Headmaster Muhiram Ronghang aphan karchodam. Mohon Hanse alangli bihek ako ahut Headmaster Nilip constituency keparlo Inglong ahavar Sarihuti along Varprok LP School pu alongsi class 1 pen lo charlidun pangchengdunlo. Halaso ahut teacher ke Headmaster Muhiram Ronghang henlo. Mohon Hanse alangli methang a-teacher aphan aning kachethe, aning kachingsam theparpik pen ajok alangli men pen Headmaster Muhiram Ronghang ahem along an damsi karchodam padoponlo. Non ove kimi atum sita kaiketa thanbang aphan ke chetengne nangne lapen aman apeng pinangji pusi thanpon. Lapen penang an alam bidi sore alam haihui sitame chingki thanponsi mesen me-et pen chingki pajutpon. Birta pangdapon Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Cheng, laso ke piloma, ko sreni pusi pu, neli Assamese si charli, Varprok along, ko sreni charlidun cheng laso sar alongsi charlilo. Lasi penang an apor ta neli chevangji aphan matha sita neli hem kesiksak keso pini neli kedokok ajok vang thekthe si pining abangke asapso varsai dum si neli chevang. Thang ajat ta vanpi mudet sita alang abangke retired tangta ningkan 10 ne soselo bon. Sita Teachers Day pulote, teachers pulote ke okol keklembom atum aphan le man kipi nangji pu kali. Keklemkle ba keklembom atum aphan ta teachers pulote man pi nangji, la-an te ke paphrangdun thekthe. Lasi non kethurmi ove kimi atum ta amena mena teachers ba kaprek a-teachers pu aphan an pulote man pi, chipi thek nangji. Nelitum ahut ke sar aphan jongsi chetonglok pulote nuding chiko vekvek ta nudeng pajonji. Cycle solai vekvek ta sar chetong long te cycle pen asunji lason mati. Seta non lom ave mi atum lahai ke theklongle. Lasi non kevang ilang a message kipi kangtung ke lahelo, non kecharli mi osomar atum abang teachers aphan ke man kechipi na abang ke kenangsot. Lahelo. Te sir nangli, la alangli alongsi Ronghang sir alongsi nangli lo charlidun kechengsi pulo sitame halaso nangli kecharlidun cheng pen nangliphan akanghon pu ason do ma nangliphan? Kadokave student aphan pen te nangliphan nanghon muchot lapuson la nangli chetheklong ma? Laso abang ke sir akanghon abang ke kadokave ta isivet. Seta neli ta nening chingsamlo, kadokave student aphan ta sir ta kachinghon ajoksi penang an aphrangdunlo. Ahelo. Te nangli ta chuning lomba aningkan kaprek sitame lapuson alangli along nangchetong Teachers Day arni nangli man pen chipi lapuson ta do ma chuning along pen ta? Do. Mane lason nanglitum aphan ke, kehang ke ave seta neli vangvang. Lahelo mane ining abang ke tengne ne det mati. Kalang. Methang kecharli cheng sir pute ining si dover. Lason along pen inut Borbora sir inut do, labang ke pining non hejong lang nangchevoi pilo hadak ta kedamji aphan ning hang seta nangchevoi piji apot neli ning oipik lahai. Tangte la non nangli kedo adim lapen non sir kedo adim nangthanponji ma, mane arong? La sir abang ke dak lo, Longhup Tisso, lapu Putang Long, Bangso Tisso. Bangso Tisso arong si do. Sir abang, ahem abang ke. Nang dak kethom chot chot an klemlo chepan de mat thupo. Aphi si council en thulo. Council en thutsi khobor longlo, en tal bihu pidun thutsi ako appointment nangkele ke Walprok LP School lo. 1973 ningkan January lo. Lapen ningkan sirkep sose chot an dolo, hadak pen transfer chohangsi ako dak Santilangso LP School vanglo. Dak pen 2010 aningkan retire detlo. Anke laso dak ke sakuri ta avedetlo, pension ta longle yang ahut ke lapu chepanik-dik bom ta bom ta si, aphi 2018 aningkan si ne pension longlo, non an pension chobomlo. Lapen kam nahok ta klemkledetlo, lapu na. Pini ta ningkan kep sose chot nangpo. Nanglo. Peace, Walprok LP School hai. Ni student lo. Lasi ako atum pen ta korte apotsi la no, tene. Nangli vangthubom na. Neli kechethanpon ateng abangke aphrangsi ke Walprok a-school alongsi keklem lapen aphi thusi Santilangso school alongsi alangli keklemthu lapen Santilangso school along ansi alangli retirement ke-enlo. Pen alangli dular abangke ako non nelisi keklemthulo. Lapen lapu Hanse sir alangli abangke aphrang nelipo Walprok a-school along kethan un ahutsi alangli nelipo alongsi lo kecharlidun pusi alangli chethanponlo lapen nelipo sitame nangthanlo. Lapen nelipo along kecharlidun atum ke do-ikpikji. Alangli chot lapu kali sitame neli katheklong abangke nelipo aphan mane Teachers Day arni kechevangvang alangli pini chot kali, kedamtang aningkan sitame vangbom. Lapen pini thot sitame alangli aman apeng pensi vanglo, nelipo aphan muffler arvaklo, lapen arleng achoi sitame alangli vanpisi pangchoilo, nelitum chehokpiklo, nelipo school kethan un ahut abang la-an aman longthuthedet tahai mene, sitame pini abangke nelipo aman longpiksi nelitum theklonglo lapen chehoklo. Lapen lapu Hanse sir ik alangli sitame inut alangli ta dak neli block along alangli sitame inut officer lo, sitame alangli pini arni an sitame alangliphan lo kethan abang aphan chemathathesi, chitengnenesi alangli ako nelipo along lo than abang arni amen pen alangli neli po along vanglo. Lasi alangliphan sitame neli choropiklo. Lapuson keklem neli thekdun longlelang pini, alangli keklem ason ke neli thekdun longlelang pini anchot lang. Lasi anut kaprek kaprek alangli along kacharli atum kevang pusitame neli theklongle, lapu Hanse sir alangli kevang ansi neli chinidun chot lapen thekdun long chot lapen pini sitame lasonthotsi alangli vang pen alangliphan man peng piponlo. Lasi alangli, Hanse sir alangliphan sitame neli choro parpiklo. Ansose alangli along sitame Arnam ahirjume pedodun nang lapen lasonsi ove kimi atum sitame alangli along charlidun hor nangji. Neli sitame kecharli alanglitum pen ne matha dam pulo tangte neli lo kecharli ke iri lapu anarji keding kali la. Sitame neli pini arni sitame neli ta neli methang a teacher aphan chematha dam thekthelang lasi. Alangli along pen kecharlidun nangji akenangsot lo, non ove kimi atum an sitame nelitum an sitame kadokave sitame alangli along charlidun lote mesen pusi neli pini nanglitum athengno sitame pachinidun.